Alangli meiphu ahin pen alangli along kopi apotsi alangli along, mane alangli kachesong along dodundedet lo, labangso aputhak ongdung atum ma kinidet atum dodundedet bangso aputhak nangthan ik tha. Angtung ke alam aputhak abang ke lalo, nanglitum chini nangji. Atumi het setame netum Sixth Foundation Day netum talon ponlo. Setame alangli Angtong Engti nangchetongdunlo. Setame ahokpet alam abang ke ladak pen konatlo laso instigate kevang pute BJP pen. Nelitum pu jong nangke. Lasi non akhela konat pen vanglo pute lake Tuliram Ronghang. Tuliram Ronghang alangli Angtong Engti aphan dak target piklo. Alangli ke laphan komantusi APHLC along pen kepachekakdun pameji ma pen APHLC aphan pachekakdun theklo pute Tuliram Ronghang abang ke alangli amang keman abang ke kechunlo. Kopi pulo pute pini Karbi Anglong atok ano East West Dima Hasao Karbi ba, Arunachal along kedo punon, Manipur along kedo pu Karbi punon, Assam along kedo Karbi atum punon setame APHLC aphan nangchethepik. Pen APHLC lo ahok Hemprek kehang pu, Karbi Anglong arat la penang an atum abang ke 100 pen 99% atum abang ke non chinitanglo. Je khei kesung pajokji pajokji ta APHLC atum anvetlo, pen Hemprek vanji vanve ta APHLC atum anvetlo pu Karbi arat atum non chinitanglo. Laso apotsi alangli Tuliram Ronghang abang ke Angtong Engti aphan abang kosonsi J I Kathar pen pachingno pameji ma alangli laso abidi klempiklo. Setame la non setame alangli Tuliram Ronghang abang ke la Angtong Engti a-group atum aphan abang ke alangli joi joi pen setame alangli kerapdun do tahai. Hoi angtong longle ta tai, deng longle ta tame tangka ma setame inut banghini atum denglo. Setame alangli laso tangka maha kipi ke lake ili le vo sok kipi aso. Vo sok kipi ke ili ke, vo sok pipo ahut pen ke nep chek po that otpo, a-ok chodetpo. Thik son thakthak si non Angtong aphan setame a-ok chodetji pu aphan neli pudam kali. Setame alangliphan abang J I Kathar pen pachekakdun pamepo, alangliphan ke zero bonaidetji pusi alangli Tuliram Ronghang ke bor-i. Kedamtang, Simeon Rongphar, ilitum theklonglo. MAC kit pathurdun, alangli tangka maha pilo, Simeon Rongphar aphan setame pathurdun toilo, lapen ha last MAC election ji dokdok abang ke alang ke financial bondun che. Anke, Simeon Rongphar aphan abang ke, non abang ke, alangli zero bonaidet. Lapen ke Lison Rongphar aphan setame ison nangthaklo. Karbi Rong Asar pangtangpiklo, Lison Rongphar setame, alangli Tuliram Ronghang si chongthuidetlo, alangliphan non abang ke zero bonaidet. Lasi non setame, Angtong Engti chinine tahai, setame lake Tuliram Ronghang si zero kebonaiji pu aphansi alangli kebor-i. La, Tuliram Ronghang abang ke. Lasi APHLC abang ke AB ta ave. Jongsi AB pute lake komat ma B pu ke, kepudun abang ke lake amethang ke BJP lo. Lapen ke A ke lake nelitum APHLC ke kita ta thak un-elo. Lake, APHLC ke APHLC dovetlo, nelitum, J I Kathar henlo kejapon abang, nelitum aphan Karbi Anglong aphan pini atok ano arat aphan ta amei kapaprang abang ke J I Kathar lo pusi, la J I Kathar along kedo atum ansi APHLC lo punsi neli, jongda. Acha, lante la Angtong Engti along non la atum akeng pen kedam apirthe mane la Karbi Anglong along kaphuri dam dolo, labangso along komane APHLC a-leader, thirklong atum kacheyukdun ma kedun do ma nangli thek chinidun ma? La nang abang ke nelitum kethekdun long ateng pute ave. Kopi pulo pute la ave ajoine si non nelitum setame la social media along setame kopi pusi nelitum ke press meet nangkoklo ma. LA-18 kopi pusi nelitum kangni pon. Athema rat atum abang ke manghu dokokji ladak. Inut banghini nangpengno-dun atum dolo, setame lahai atum setame ilitum pangthek nangkokpo. Komat atum si ne, ladak nangpang, APHLC along group nangkethakdunji ma. Nelitum non chini, komat kopi kosonsi keklem ma pu. Nelitum chini alo. Setame labang ke nelitum rat achatai along kevanji ke, tarik 30 aphi lote nelitum rat achatai, Karbi Anglong arat atum atok ano atum setame kechok kechokche ke ladak si klangdakpo, komatsi kechok, komatsi kechokche ke. Laso arni tarik 30 aphi lote, nelitum Karbi Anglong arat aphan klardak pen pachinipo nelitum media hoi pen setame, ba nelitum, Facebook hoi pen setame, WhatsApp pen setame nelitum pachini lorpo. Te labangso Angtong Engti along non la, penang arat atum, la Angtong Engti aphan ning kachethe rat atum aphan nangli, halatum aphan Angtong Engti along kosonlo nangli, la non kedopet atum aphan an nangli kopilo nangli ning aklong pen Karbi Anglong arat aphan nangli Angtong Ingti along tong nanglitum ekdom jogajog nangpo pu tong puji ma mate ahokpet atovar abang hedam nangji pusi puji nangtum la. Lake ahokpet Karbi Anglong arat atum kematha nangji ke lalo. Jongsi ahokpet Hemprek kangchirlo, lapen kehai kesung chepajok nangji pute, ilitum ke roni chethak theda nangji. La komat ma nangkejapon, inut amonit abang ke apei banghini ave. Pen apo banghini ave. Lasi hoi, apinu pateng, ba apunu pateng pu do tahai. Sitame, monit nangkejonmo ke, inut api pen si nangjonmo chotji. Dosa along pen nangjonmo thekthelo. Lasi party pute presidentship komat, president komat ma, halaso under kedo atum ansi party lo. Isi a presidentship si do chotji. Isi party along president hini pu ke keja ta avelo. Na lasi rat atum ta lake manghu nangnelo.